Sztumskie uroczystości setnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości rozpoczęły się od mszy świętej w intencji ojczyzny w asyście pocztów sztandarowych oraz kompanii reprezentacyjnej służby więziennej w Sztumie. Po niej licznie zgromadzeni mieszkańcy prowadzeni przez ułanów kompanię honorową zakładu karnego poczty sztandarowe przemaszerowali pod pomnik Rodła, gdzie odegrany został hymn państwowy. Swoje przemówienie wygłosił burmistrz Sztumu Leszek Tabor. Szanowni uczestnicy dzisiejszego jubileuszu, drodzy mieszkańcy, witam wszystkich serdecznie na uroczystości szczególnej setnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Bardzo się cieszę, że w ten piękny listopadowy dzień po mszy świętej w intencji ojczyzny po radosnym przemarszu ulicami naszego pięknie przystrojonego miasta spotkaliśmy się w tym miejscu, przy pomniku Rodła, aby uczcić ten piękny jubileusz. Po raz pierwszy nieśliśmy wspólnie wielką biało-czerwoną flagę, bo przecież łączy nas Polska. Jest to jubileusz szczególny w historii Polski, narodu polskiego, ale także historii ziemi sztumskiej i Powiśla. 11 listopada 1918 roku zakończyła się pierwsza wojna światowa, z której mocno osłabieni wyszli nasi zaborcy. Rosja, Niemcy i Austro-Węgry. Po 123 latach niewoli powstała niepowtarzalna szansa na odzyskanie przez Polskę niepodległości i tej szansy nasi przodkowie nie zmarnowali. Ważnym punktem obchodów było odczytanie apelu poległych, którego dokonał pułkownik Jan Morozowski, dyrektor zakładu karnego w Sztumie. Wyjątkową oprawę temu wydarzeniu nadała salwa honorowa wykonana przez kompanię honorową zakładu karnego. Siema! Odwróć! Salwą! Hold! Swoją cegiełkę w uroczystościach włożyła też młodzież ze sztumskich szkół, która wykonała pieśni patriotyczne przy pomniku Rodła. Kolejnym ważnym punktem było złożenie wiązanek i kwiatów pod pomnikiem Rodła i głazem pamięci. Obchody zakończył niepodległościowy koncert w Kinoteatrze Powiśle. Wystąpili laureaci 5. Festiwalu Piosenki Ułańskiej. Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę. Na to rozpoczynające się nowe stulecie niepodległości Polski życzę wszystkim mieszkańcom ziemi sztumskiej wszelkiej pomyślności i pokoju.